Það ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum og næst komið að því að fara aðeins yfir fréttir vikunar með henni Andreu Hjálmsdóttur. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Það hefur nú verið háværast umræðan um borgarstjórn Reykjavíkur þessa vikuna. Já, hún var ansi hávær og kannski miklu háværar heldur en maður hafði eiginlega gert sér í hugalund. Auðvitað þetta mjög umdeilt mál, það alveg ljóst, en ég held kannski að viðbrögðin hafi komið mörgum á óvart. Eitt sem sem ég hef allavega að fara að hugsa, það eiga sveitafélög að mynda sér utanríkisstefnu? Ég held að þetta náttúrulega mjög flókið og því ég meina að einka fyrirtæki eru með utanríkisstefnu. Hvalur EHF, sem sagt, til dæmi, það má alveg færa rök fyrir því að hvalveiðar Íslendinga séu hluti af utanríkisstefnu og það eitt fyrirtæki sem sinnir því. Það hefur vakið upp alveg gríðarleg viðbrögð í alþjóðasamfélaginu sem virðast einhvern veginn ekkert skipta okkur neinu sérstökum máli þegar það gerist. Við erum allavega mjög áfram það sem þjóð að halda áfram hvalveiðum þó að það sé eitt af þessum. Þannig að einkafyrirtæki hafa klárlega mynda sér utanríkisstefnu. Mér finnst allt í lagi að Reykjavíkurborg og flest sveitafélög á landinu líklega eru með innkaupastefnu og í henni kveðið á mannúðarsjónarmið. Þannig að ég get ekki séð neitt sérstaklega því að sem sagt, borgir eða bæir myndi sér einhverja slíka stefnu en það þarf náttúrulega að vera rosalega vel rökstutt í þá öðrum samþykktum sveitafélagsins. En hvað þýðir það á alþjóða vettvangi ef að höfuðborg landsins tekur afstöðu til tiltekis utanríkismáls og vil fara í viðskiptaþvinganir vegna þess máls ef að það til dæmis ekki samhljómur við bara alþingi? Já, ég held fyrsta lagi að þetta sé ekki viðskiptaþvinganir. Heldur sé þetta sniðganga og í mínum huga það ekki það sama að sniðganga vörur heldur en að beita viðskiptaþvingunum. Enda kannski Ísland ekki með massa til þess að veita nokkurt skapa. Nei, alls ekki. En ég meina við tökum þátt í slíku eins og til dæmis við rússa bara hérna núna mjög nýlega sem að hefur verið mikið í umræðinu og líklega miklu meiri hagsmunir í húfi þar þannig að fjárhagslegir af því það virðist vera það sem stýrir og ég reyndar þeirra skoðanir að Reykjavík hefði átt að halda þessu til streitu og hérna, en það umdeilt og mjög pólitískt og við höfum kannski séð það svolítið polariserast þannig En þetta hlýtur samt að þurfa að fara í eitthvað ferli þar að segja Ímynda maður sér með sveitafélög að það sé einhver umræðu grundvöllur þá við alþingja því leið og höfuðborg tekur afstöðu til einhvers máls. Þá hún í raunin að taka afstöðu fyrir alla þjóðina vegna þess að viðbrögðin eru með þeim hætt að það ekkert verið að fara að þá, þetta ekki allt í lagi Garðabæi og Kópavogi. Gagnvart viðbrögðum þeirra sem eru mótfallið þessum aðgerðum sem að Reykjavíkurborg tekur afstöðu til að ef að Kópavogur ekki sama sinnis sem bara þarna. Já. Að þá mun samt viðbrögðin ekkert vera bara gagnvart Reykjavík. Auðvitað aldrei þannig og ég meina viðskiptaþvinganir bitna yfirleitt þegar þeim beitt. Þá bitna þær mest á saklausum borgurum en kannski ekki stjórnvöldum þó að það séu stjórnvöldum taka ákvarðanir, ykkur umdeildar ákvarðanir eins og til dæmis Úsara hérna. Kaupmannahöfn getur gert þetta og Kaupmannahöfn er með svona samþykkt í gildi og mörg sveitafélög víða Evrópu þannig að ég get ekki sé að það hérna eigi að skipta máli. Fólk getur komið með beinuflugi sem á að fara að byrja fljótlega til Egilsstaða og við erum bara á Norðurlandi og sniðgengið höfuborginni ef út í það er farið. En í þessu samhengi náttúrulega bara tala Reykjavík og Íslandi í sömu setningunni, þannig að mér finnst það allavega persónulega, svo fyrst við erum á þeim nótum, að það hlýtur að þurfa að taka einhverja sameiginlega afstöðu til þessa mál sem er í rauninni kannski bara þess virði að taka umræðuna og ég meina, er þetta, hvernig laga umhverfið á þetta vera, svona getur í Kópavogi, en málið að Reykjavík hefur samt sérstöðu í þessu samhengi af því hún höfuðborgin, hún eina vörumerki sem eitthvað þekkt, ég meina, það enginn að fara að tala Garðabæ og heimsvísu, skiluru? Nei, ekki margir. Reykjavík Ísland. Já, algjörlega. En ég held að þetta sé umræða sem við þurfum bara að taka, því að það er ýmislegt að gerast milli sveitafélaga og ríki það er líka samt svo flókið að ætla að allar sveitastjórnir í landinu lúti einu og öllu því sem að ríkjandi stjórnvöld á hverjum tíma
sko, þeim ákvörðunum sem teknar eru. Þá ég nú ekki samt að mæla með, ég ekki að mæla með lögbrotum með einhverju slíku. En það kannski svona áhugavert hvernig þetta spila saman og eitthvað sem ég held að sé bara mjög vert að ræða. Ég meina Reykjavíkurborg tók ákvörðun á síðasta kjörtímabili til dæmis að leyfa ekki yfirflug hérna eða aðflug hérna hernaðar og það þessast flugvila eða þotna og það kom ekki herskip í höfnina þar þannig að það má segja að það sé líka utanríkisstefna það vakti ekki svona hörð viðbrögð og svo er það bara svona grundvallar spurning á eiga efnahagslegir hagsmunir alltaf að toppa mannúðar sjónan. Við getum örgulega setið þessi allan dag. Já. en hérna, fleiri mál í vikunni. Mér fannst rosalega áhugavert, eða áhugavert, þannig kannski aðeins og jákvætt orð, eða ykkur staðar sorglegt, en áhugavert á sama tíma fylgjast með máli Fanneyjar Bjarkar úr Vestmannaeyjum sem að hérna héraðsdómur var að dæma sem stríkinni vil að hún fengi hún sem smitaðist að lifrarbólgu sé í barnsfæðingu 1983 og nú komið nýtt lyf sem kostar tæpar 10 milljónir þannig að hún getur læknast hefur hérna fundið fyrir mjög miklum einkennum og hérna örugg í dag en þetta nýja lyf getur sem sagt á að geta læknað hana en héraðsdómur úrskurðaði að ríkið þyrfti ekki að skaffa henni lyfið og eftir því sem ég best veit en ég nú ekki búin að kafa í þennan dóm svo við kennum það nú að hérna en þá af því að þetta er ekki á fjárlögum þannig að virðist einhvern veginn og ég heyrði viðtal við lögfræðing Fanneyjar Bjarkar þar sem hann segir að það geti ekki staðist að sko í rauninni eins og fjárlög sem toppi þá hérna þessi mannréttindi. Já, mannréttindi að hún fái lækningu við sínum veikindum sem klárlega náttúrulega sko koma til á ríkisspítala þegar hún eignast sitt barn. Og þetta er svona dæmi bara eitthvað pappísklúður sem getur ekki einhver bara fara og redda þessu. Þú veist, þarf stundum fær maður auðvitað þarf að halda megin reglum og allt það en þannig stundum líðum bara eins og allir, má ekki bara redda sér konu líf og bara finna út úr því hvernig lagabókstafurinn setna getur verið. Einhvern veginn horfir það við manni sem leikmanni nákvæmlega þannig, sko. En hérna, auðvitað eru fleiri en það hlýtur að vera að við viljum frekar, sko, og mér veist það líka kannski svona bara pælinga að við erum þarna með einstakling sem að sko hefur þjásta veikindum í mjög langan tíma, er orðin öryrki, vill gjarnan taka virkan þátt í samfélaginu að sko menna, viljum við ekki reyna að koma fólki í sem mesta virk mista bara skilda og þá öllum þeim sem menna, það er einhver hópur fólk sem að smitaðist af lifrarbólgu sé við blóðgjöf áður en farið var að skanna blóðið fyrir því en þá finnst mér eiginlega bara ríkinu bera skilda til þess að gera allt sem það getur til að leiðrétta það en svo finnst mér líka svolítið áhugavert mál ég var aðeins að fylgjast með hérna sérst að það var fyrirspurð þingmanns og alþingi til innanríkisráðherra varðandi hérna hjónabönd samkynhneigðra og svo kallað samvisku frelsi presta sérst að þannig að þeir þurfa ekki að gefa saman samkynhneigð pör frekar en þeir vilja sem að hérna fer náttúrulega gegn grundvallar mannréttindum ég meina það er bara stjórnarskrárbundin réttindi að það megi ekki mismuna fólki á grundvalli kyns, trúar og uppruna og allt þetta en ennþá er það þannig og mér finnst það bara mjög alvarlegt mál á meðan að við erum með þjóðkirkju að það sé þá á höndum hvers og eins prest að taka ákvörðun fyrir sig hvort að hann eða hún samþykkir hjónabönd samkynhneigðra og ég er svo sem aðeins fylgst með þessar umræður, þetta er náttúrulega mjög umdeilt innar kirkjunar, þetta eru fáir einstaklingar en það virðist ennþá vera þannig að það er að vera í höndum bara þeirra sjálfra að ákveða. Sko, við vorum að fá merki að þetta væri alveg vera búið og það er samt tvö stóru mál sem að mér finnst eftir. Það er annars vegar lokun útibúa banka á Vestfjörðum og Vesturlandi sem er alveg ótrúlega merkilegt Já. Mál í rauninni vegna þess að það er verið að loka þarna út búum það er verið að byggja síðan stóra banka í Já. Höfuborginni Já. Og maður fer alltaf að hugsa það sko auðvitað er þannig að bankaþjónusta hefur breyst gríðarlega undanfarnum árum og maður fer nú eiginlega bara aldrei í banka Nei. Maður sendir e-mail og lesir þetta í heimabankanum Já. En þá ímynda maður sér bakvinnsla hversu flóki getur verið að hafa hana bara endilega ekkit bara án staðsetningar þar að segja
kannski einhver grundvöllur til þess að það þurfi ekki að vera útibú út um allt, en okkur má bakvinnsla ekki bara vera hvar sem er. Já, einmitt, ég alveg sammálaður því. Mér finnst þetta og þetta eru náttúrulega, sko, það sem endurspeglast náttúrulega í þessu máli eru líka svona byggðasjónarmið. Mm-hmm. Að sko, hérna, jú, bankaþjónusta hefur breyst, við förum sjaldnar í bankana, það samt einhvern veginn, þetta eru svona kannski þessar stoðir sem voru í mm-hmm. og hafa verið í samfélögunum, líka í litlu samfélögunum, mm-hmm. hérna, kannski skertur opnunatíma og eitthvað svona, sko, en, mm-hmm. en það mjög alvarlegt þegar að verið að, sko, bara í raunni mitt, eins og þú segir, loka. Bara loka og þá náttúrulega fara ekki bara störf þeirra sem starfi í bankanum heldur með bakvinnslan og ég nú eiginlega aldrei skilið af hverju sko, fyrirtæki nýta sér það ekki betur. Sko. Ég skil ekki einmitt af hverju það ekki bara miklu meiri bakvinnsla út á landi. Mm-hmm. Það þó að sé, maður eigi ekki einu svona að segja, en það bara það stöður að vinna, mm-hmm. það yfirleitt ódýrara, mm-hmm. það ódýrara húsnæði, mm-hmm. það ódýrara leiga í kringum þetta, mm-hmm. þannig að, og internetþjónustan ekki dýrari, nei, nei. Þannig að hérna... Já, ég alveg saman því, ég veist að eila alveg sæta furðu, sko, mm-hmm. og ég meina bara þetta með ódýrara húsnæði til dæmi, sko, en það einhvern veginn... virðist bara svolítið vanta þessa hugsun sko í svo margt hjá okkur að leitar allt einhvern veginn suður sko Já, svona svolítið stundum á nótrekninga líka já. Að lokum það stór fréttir já. Í Akureyrarborg það búið að selja Brynju mm-hmm. Brynjuvísinn og Kristjánsbakari, þetta eru bara svona alveg gömul rótgróin fyrirtæki hér í bænum sem eru komin í eignarhald utan bæjar. Já, og já. Það kannski, þetta hljómar yfirleitt eins og svona smáborgaraháttur þegar mm-hmm. fólk verið að tala það bara herðið heldur að hafa ekki verið eitthvað sunnan sem kefti bara Brynjuvísinn okkar og Kristjánsbakari. Þetta snýst ekki beint það. Við þekkjum það líka náttúrulega mjög vel að þegar eignarhaldið ekki innan svæðisins heldur á í höfuborginni, þá valdið líka þar mm-hmm. og þaðan þá keift Já, þjónusta, hvort það stýst bókald eða annað, mm-hmm. þá það keypt í sínu nær umhverju við höfustöðarnar sem eru þá komin til Reykjavíkur. Mm-hmm. Þetta náttúrulega í rauninni miklu stærra mál heldur en bara heimóttaskapur smáborgara að vilja eitthvað prinsipsi sem vegna heima með neyja þetta. Nei, það náttúrulega, ég meina, við höfum og hér á Akureyri sem svona rosalega stór bær að þá erum við samt sem áður einhvern veginn alveg undir þessa útibúavæðingu sett, sko. Það einhvern veginn allar ákvarðanir teknar hérna í höfuðstöðunum sem mm-hmm. gerðmenn eru það fyrir sunnan og mm-hmm. þannig að svona þessi kjölföstu fyrirtæki eða máta kannski full hérna þú skilur hvað er að meina sem hafa haft svona sínar höfuðstöðu hér mm-hmm. og ég meina og Kristjánsbakari er náttúrulega verið mjög stórt í því samhengi sko en að þetta skiptir allt máli já ég held að minnst af þessu er heimóttaskapur ég bara alls ekki til ég að fara þangað sko þetta snýst bara Það að hér sé almenn gróska, því að þessi álitu störf eru gríðarlega mikilvæg, sko. Það ekki bara það að selja ísi eða, mm-hmm. eða fransbrauði við borðið, sko. Heldur allt hitt sem að fylgir. Nákvæmlega. Takk fyrir komuna, Andrea. Kæra þakkir. Við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.